Hey, how's it doing? I'm gonna be starting just in a moment. I'll be a little bit below the, behind the actual live stream, but I will be translating as I go. One more moment and I'll get started. Alright then, so I will get started. Thank you for waiting. Let's get going. Yeah, hey, how's it going? I had to work, so I wasn't able to start exactly at the same time as the main stream, but mostly live stream. Yeah. というのはなんとなくお分かりでしょう。1000年もの未来からやってきた目的は何じゃ。アバリティアの解放です。冗談きついな。アバリティアってのは Seems like this one's gonna be about the matching test that they're gonna be having next month. それらを知ってしまったあなたたちには今からとある選択をしてもらいます。協力可視かお好きな方をお選びください。 Looks like they just had the game video at the start. Probably, yeah, about like 15 minutes behind the main stream. He's the director. Yeah, he's just introducing Blue Protocol. So he's saying, yeah, that they start looking for testers today. And they're gonna do give some more information about that. 配信を通じて皆様にお伝えする機会を設けさせていただければと思いまして、今回は番外編となって、どちらかというと説明中心となりますが、いつもよりちょっと短めの Gonna be a little bit shorter than usual. Just focused mostly on the testing information. お届けするメンバーをご紹介いたします。はい、皆さんこんばんは。バンダナムコスタジオブループロトコル開発統括ディレクターの福崎です。よろしくお願いします。 Yes. They're introducing the normal members. He's the producer. はい、今
今回も始まりました、今回は番外編ということになっているんですけども、生配信としては5回目ですかね。はい、Fifth live stream from 今 or 回は Blue Protocol. 新型コロナウイルスの感染症防止対策として、一定の距離を、設けさせていただき So まして for スタジオの they're keeping social distance from everyone. 間にアクリル板を、設置するなど、感染症防止 They also have some like plastic boards set up in between them to stop spread. このね、状況も、長めになってきたかなと思いますけど、最近のお仕事の状態的にはどうでしょうか。最近のお仕事の状態っていうか、もうこう準備してる間の鈴木さんのガラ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 うがいの回数ともうガラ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  At work, yeah. It just keep gargling like things to keep the throat clear. めちゃめちゃ練習してます。横の方からずっとブルプロ通信が聞こえてくるんで。気合の入ったブルプロ通信だったということで、はい。 Guess just from all the practicing. 割と慣れて Or got hurt maybe. ね、引きこもり生活も長いんですけども、だいぶそうですね、もう慣れてて、なんか、普段ね、打ち合わせとかするときはマイクのみでカメラなしとかしてるんですけど、なんかヒゲも剃らずに。It seems like so everyone's just kind of adapting to working with Corona. So having どんな感じなんだ。 meetings online and whatnot. はい、ズームとかでもあれだし、外出るときもマスクしてるじゃないですか。そうですね。ここのがあんまり気にならないというか。下パンツでね、ミーティングしてるとかありますけどね。Saying he has meetings just in his pants or like underwear because he can't see below the waist. 今日はね、清掃で、はい、始めていきましょう。というところですが、いつものですね、まずはブループロトコルがどういったゲームなのかをここで改めてご紹介をさせてください。Introducing what type of game Blue Protocol is. 今回がこのブルプロ通信初めてという方もいらっしゃるということで、 But maybe there's like some people who haven't seen the live stream before, so they're introducing それでは今日もよろしく some things about the game. 今回はですね、前回の放送でお話をさせていただきました通り、ツイッターの Yeah, they're always just joking around at the beginning. 投稿いただいたスクリーンショット、イラストを、バックにご説明をさせていただきます。はい。ブループロトコル Oh, so they have some バンダイナムコスタジオによる images from people tweeted online as they introduced the game. として開発中の PC 向けのオンラインアクション RPG タイトルです。 So I don't know if there's anybody that doesn't know about the game that's watching my stream, but yeah, just an action online RPG being produced by Bandai Namco. 突き詰めたゲーム性を融合させた完全新作の国産のオリジナルタイトルとしてアンリアルエンジン4で開発中となっております。はい、こんな感じのゲームとなっております。Global, I haven't heard anything yet, but I came into the stream a little late, so maybe there's some more information later. I think they've been working on translations for everything, so we can expect probably a global release at some point, but probably later than the Japanese release. But there's not even a date for a Japanese release yet, so 配信内でご紹介をさせていただきますのでよろしくお願いいたします。はい、そうですね。はい。というところで皆様にコメント拾いつつ軽くトークって書いてあったよね。割と流れが痩せすぎって言われて大体こんななんですよ俺。まあ逆に福崎さん太ったとこ見たことないですか？そうですね、あんまり太らないというか、肉もつかず筋肉もつかずみたいな感じなので、別に不健康ではないです。はい。ご飯はねしっかり食べておられたということで、はい。皆様にこのゲームを知っていただいたところで、本題の方に入って so we're gonna go into the main topic of the day. 紹介する内容はこちらとなります。はい。 So the matching test 現在の開発情報というところになっております。それではですね、まず一つ目のマッチング負荷テストについてご説明をさせていただければと思います。まずですね、本日よりブループロトコルの公式サイトにて、マッチング負荷テストの、テスター募集を開始させていただきました。 So they just opened up させていただきます。はい。 they're recruiting testers starting today. すでに募集自体はホームページの方 They're looking for, was it 15,000 見られた方もいらっしゃる players? のかなと思いますけれども、まあ放送後にですね、またホーム
ームページの方見ていただければと思いま And す。 the test itself will be on November 7th from 7 to 10 Japanese time. 募集人数ですけれども、こちらは、マッチング負荷テストに必要な、数ということで、1万5000人の方を、So it's a little bit smaller scale because they're just focusing on the matching system. 2020年の11月7日土曜日、7時 What is it about? から21時59分 7 to 10 is about 3 hours of testing, just with the main focus on the matching system. になっております。 So like going into dungeons and whatnot, grouping up with other players. Yeah, so it's a matching system stress test. Yeah. So here we have, what do we have over here? The players, the matching, you send the matching request to the matching server, and then matching server groups up players. これらが、マッチングを申請を行ったときにマッチングサーバー、マッチングシステムで These are probably player parties. They want to keep the player parties together. で、ここがですね、CBT の時には、まあ、あまりうまく Entering the test from outside of Japan, とかっていう状態 you が probably could try using a VPN to はいはいというところでが、まあ apply, but everything's going to be in Japanese. It's going to be a short test, a 3-hour test or whatever. なっておりますはいはい次のページを You probably need a VPN for everything if you're outside of マッ Japan. チングシステムの、負荷挙動の検証が目的となっておりますが、ゲームのバージョンは、今年4月に行いました CBT 版に、制限を設けさせていただいたもの Okay, so and the test itself is going to be using like the same version as the closed beta test. So they're not, it doesn't have any big changes that they've been making since the closed beta test. The only thing that's really changing here is the matching server. テストではですね、機械的な負荷検証だったり、いわゆ So る they want to be doing a stress test, probably under the same conditions. 機械的な検証というものは行っているのですが、どうしても、本物ではないというところがありますので、実際に、ユーザーさんが入った時にどうなるかというところは、多くの方が接続いただかないと、So we won't be seeing any new changes really to the gameplay since the closed beta test. ご協力をお願い、できればと思いまして募集をさせていただく形となっております。はい次にマッチング負荷テストの設定についてのお話となります。先ほど制限を設けた状態とお話をしていましたが、こちらのような形となっております。キャラクタークリエイトは可能な状態で、So you can make a character, you can change your class, they will raise your level and give you equipment. レベル25の状態でゲーム内に登場します。また、 And there's going to be no quests and you won't be able to go 申請に必要な into like the field areas. Everything's just going to be like in the dungeons and whatnot, I think, for the party using the matching system. またクエスト So I guess the missions, as they call them. フィールドへの移動などにつきましては、今回マッチング負荷 Since, yeah, everything's going to be focused on the matching stress test. So no doing quests or anything that really that's outside of the matching system. におきましては4種類のミッションですね。コンテンツへの、There's going to be 4 different missions. はい Right here, 4 missions that people can participate in. キャラクターを作成しますとレベル2 So when you make your character, it's スキルポイントは、割り振りが set to level 25. お好みのスキルを You can set the skill points as you like. また You're given weapons and a bunch of Runo 付与しており and glory ます coins, が、装備 and also battle emergencies. 装備をしていただかないとマッチング申請に必要な、バトルスコアが、不足するという状態になりますので、必ずスキルポイントで、スキルを習得していただく、武器バトルイマジンを装備していただくといった状態に、していただければと思います。またルーノや GC といった、通貨ですね、を、も付与しております。こちらは GC ショップ、CBT 参加された方は、お分かりかと思うんですが、GC ショップで、衣装を購入できます。 So with these glory coins, you can buy お好きな衣装をご購入 clothing and whatnot in the game. You can also buy like I think like the cat ears and whatnot as well, like accessories. SS とか自由に取っていただければと。So everyone can play the during the test with clothing they want. 次にですね、マッチン
ングテストはもうガチガチのテストとなっておりますので、スケジュールを、はい、 Yeah, so since it's a matching test and it's a very short time period, they have a schedule for everything during the test. The server's gonna open at 7. The character creation, they give you 30 minutes for character creation and setting up your character. And then from 7:30 to 7:50, they have the, I think it's the Dragon Claw Valley, the hard version of it. That's gonna be the first mission they have people matching for. And then from 8 to 8:20, they have, what was I think the Pillar of Divinity or something? Another mission area. Then they have the battle area, and then they have a raid battle from, was it 9 to 9:20? And then at the end they have a chat test, and they close the server at 10. また、この最後の時間のチャットテストですね、はいというものがございますが、これは CBT の最後でも、アステルリーズで皆さん集まってダンスとかされて、チャットを行われていたときに、チャットの遅延が発生して So they said during the closed beta test there was a problem with the chat where everyone at the end of the test was grouped up in the town and chatting, but it caused a delay for chat coming out. So you would type something and it may come out at a quite a delayed period. So they want to check the chat to see if that's also been fixed. こちらもご協力をお願いできればと思います。ですが、ログ流しレベルでですね、チャットを連射されたり、スタンプを連射されますと、自動ログ流し禁止システム、まあ着禁ですね、チャット禁止、自動着禁が、かかりますので、まあある程度という。Oh, they say if you type too much in the chat, you'll get caught by like a spam filter and won't be able to chat for a little while. So don't type too much. 街から出れません。街から出ずにキャラクター作っていただいて、まあ時間になったらそのダンジョンに行ってもらうとか、まあもうスケジュールに沿った行動をしていただくということで、お写真タイムとか多少あるんですけれども、やっぱりガチガチ感は否めないと。そうですね。はい。まあただコンテンツに入っていただいた後に、まあそこをクリア必ずしもされる必要はない。なるほど。と例えばまあクリアまたはクリアできずに街に戻ってきた後に再度チャレンジされても問題ないですし、They said during you have like 4 different missions or something that you get participate in, but if you go into the mission, even if you fail or if you clear it and there's a little bit of time left over, you're free to go into another mission or to look around the town and things like that. そうですね。マッチングには行ってください。はい。まあ衣装が、ご購入いただけるように、まあ GC を付与、しております。またこのティッカーですね、画面上部のお知らせも常に流れているとちょっと鬱陶しいと言いますか、スクリーンショット撮りたかったのに撮ったりとかね、常にお知らせ流れちゃってるというのもなんですので、時間近くで流しますと。なので常にティッカーが流れている状態では、ありません。はい。時間近くにお知らせを。So like the ticker telling like information, server or game information at the top of the screen is only going to be shown like before the matching to give information, so if people want to take screenshots in between then they can. 今回のテストで初めて触るっていう方がね、そうですね、初めて触る方もいらっしゃるとは思うんですけど、今回テストの性質上序盤のチュートリアルだったりとか操作や機能を覚えていく部分とかが、基本的にはない状態に。They said since this is 必要な操作だったりとか基本的な操作方法は、公式サイトのお知らせの方に、Oh yeah, so since this is a test where you come in like at level 25, there's not going to be really a tutorial or anything in the game. So for newer players, they have information about controlling your character and about the classes and whatnot on their site. なんだろう、当日やってる最中タイトなので、ちょっと対応がどんだけできるかっていうのはちょっとわからない部分ではありますので、ありましたらちょっとできれば事前に公式サイトの。So they want players that are new to the game participating and just kind of look at the site in advance to know how to control your character and whatnot. ご参加いただけた方はやったことがあるダンジョンだと思います。なので、今回初めてという方も、入ってらっしゃるということもありますので、そのあたりはですね、ぜひ気を使ってAlso, there's going to be a mix of players that participated in the closed beta and also new players, so they want the players that have experience to take that into account while they're doing the dungeons.
ますので、そのホームページの URL また概要欄に貼っておきます。なのでぜひそちらをですね、応募とは別ページになってますので、そちらをしっかり読んでいただいて、今回積極的な参加がお願いできたらなと思っております。本当によろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。はい。ではマッチング付加テストのご案内としては、最後という形になるんですけれども、ご参加いただいた方に抽選という形には、なるのですが、抽選で100名様にオリジナル T シャツをプレゼントいたしますので、今後の開発にもぜひご協力いただきます。For people participating in a test, they have everyone participates has a chance to win a T-shirt. They're going to be giving out T-shirts to 100 different players. っていうことがある程度分かるようになってた方がいいかなとは思っております。Yeah, the game probably won't be coming out this year at all. Probably, maybe next year. We're hoping. という形にさせていただいております。フェステのスタンプの使いやすさが、そうですね。使い勝手いいですね。 Yeah, the game itself is still undergoing testing and like changes, so I don't think that it's in a state that they can release it currently. 実施自体を知っていただきたいと思っておりますので、フォロー&リツイートキャンペーンも同時に実施させていただいております。 But I also have something for a Twitter campaign going on. If you follow or retweet things, you get a chance to get a T-shirt. もう該当のツイートはツイートされてるんですよね。はい。なので、ツイッターの方もよろしくお願いいたします。はい。というところで、マッチング付加テストについての説明は以上となっております。That's the end of the matching test explanation. 説明をさせていただきましたが、内容をまとめるとこんな感じになっております。はい。So it's an overview of everything. So it's going to be using the same version as the closed beta test. You'll be given a starting level and equipment. They want everyone to participate in the matching system at the given times. And then within the game as well, they'll be giving time and information about what to participate in. And they have more information on their official site. それ以外は、詳細は公式サイトをご確認いただきたいのですが、この配信の下の概要欄のところにすでに URL が、記載されているかなと思いますので、そちらの、お知らせをご確認いただければと思います。なんかね、こう間違って入っちゃったけどどうしようとか、事前に、よくある質問みたいなコーナーも入ってますので、ぜひ読んでください。で、今回ですね、短時間のガチガチのテストということになりますけれども、これはやっぱり前回のブルプロ通信の中でも刷新しますということで刷新させていただいた結果というところをしっかりと、問題があるなら問題があるときっちりと確認したいというところがありますので、もっと普通にねこう、楽しんでいただければ大丈夫ですので、いっぱいご応募いただいてご参加の方が大事なので、失敗してもいいので、そこはご参加をいただくことを大前提にぜひよろしくお願いいたします。Yeah, so they're saying like it's okay if you like fail or something during like the missions, but they just want to make sure people are participating in it so they can check to see if there's any problems with the game. いや緊張しました。逆にもうなんかお伝えしなきゃいけないことをしっかりお伝えすることがメインだということなので。というところで本日はこちらを見に来られた方ということが多いのかなとは思いますが、最新の開発情報についてほんの少しだけですが、 So a little bit new information about what's in development currently. お見せできる内容はこちらとなります。はい、ドン。So a little bit of information. Some information about character creation, Saramuzaat, Oasis, Kyoto NPC, so J, and character skills. So things are still in development, so things could change, but この都合上 BGM のつなぎがちょっと変だったりといった部分があったり、やはり開発中になっていますので、まだ、一部未実装だったりといった部分が、映っていたり。So some of the things are still in development in what they're showing, but はい。ではですね、最初のキャラクタークリエイトから参りましょう。福崎さん、よろしくお願いします。character create. ですね、キャラクタークリエイトについては、ツイッターでいくつか、情報を。So they've been putting up some information on Twitter as well, but それだけではなく、ちょっと他の記
機能も含めて I'm going to be showing some other things as well. ご覧いただけたらなと思いますので、動画お願いします。はい、まずですね、Oh, what? ゲーム中とキャラクタークリエイトの時に、Yeah, day and night feature. ちょっとずれてるっていうちょっとご意見がありまして、それに合わせるために、ゲーム中の、時刻を This is something else I also wanted when playing the closed beta. It could be kind of hard to tell the differences between a character in day and night in just character creation. していただければなと思います。ちょっとおっと The physics. You can shake the character. これはツイッターでも一回公開しましたが、目尻の角度をスライダーによって変えることができます。 You can change です angles. かスライダーですかみたいなね質問もはい、スライダー式になっています。で、これはですね、まだ未公開だと思うんですけど、まつげのタイプを変えたり、You can change your eyebrow type and whatnot as well. 明るさですね。はい、明るさですね。はい。だから髪とまつげの色は連動してるけど、その明るさを変えて暗めとか明るめとかできるってことですよね。そうですね。はい。で、瞳のカラーもちょっと単純に、シンプルに選べるような形をご用意しました。っていうのはですね、この後はここですね。はい。瞳のカラーをですね、3色から4色に増えましたね。はい、選べるようになって You can choose 4 different colors now for eye color. 劇場アニメとかだと瞳とか4色のことが多いんだよねというデザイナーからの意見があって、じゃあまあ4色にっていう話にしたん They です said, so some like new anime movies and whatnot have characters with around like 4 different eye colors, so they wanted to match that. 選べるのも用意してねっていうのと、セットでより簡単に選びたいという方のために、色だけ選んで簡単に選ぶプラスより詳細を自分でできる。選べるように。 So it's, oh wow. So yeah, you can get lots of different things. So they have a like option for like I think like a simple choices, but also you can 俺できないからこれ最初にこれ have the option also to pick things 戻って赤だけとかするかもしれない。 like specific colors. 細かくいじれるようにして、いやでもね表情豊かで目の形もね Like advanced color picking mode. すごい変わるんですよね。でこっちは目尻のはいスライダーと、Here's the 明るさですか。 angles and colors. はいはいはい。っていう形ですね。これだけでだいぶいろいろ多分ちょっと映ってたと思うんですけど、僕もそのテスト期中に髪が反転できるようになったじゃないですか。はい、はい。あれがもうそうですね。あれがね、はいほんとすごいんですよ。髪型髪はがね反転できるようになります。反転しただけでめっちゃ表情変わるんですよね。もう本当にすごい顔出てるけど髪などが揺れます。髪がねなどです。ですね Things like hair and other things also shake, they said. アニメの設定画をイメージして作ってますので、なんでね基本的に揺れたりとかしないんですけど、まあそれだとゲーム中の方では、髪などが揺れるので、そうですね。髪などが揺れるので揺れるところを Things like hair shake. こんな Yeah. 感じで髪が揺れるのかなみたいな。ね、鈴木さん待望のボタンをそうですね。はい。鈴木今ボタン回僕絶対これ入れてくださいって言ったら別撮りのアップのやつまで入れてきてくれそうて喜んで最後に編集していただきました。これね UI の人た This ち seems like an important feature they wanted to put in. Yeah. 揺れの具合とか。そうなんですね。はい。まあ今回はお Need to be able to check the shake of the character はいまだ and character creation. 楽しめる要素たくさんありますので、はい、3時間ぐらいやっちゃうかな。もっと I don't know, maybe. まあ今回女性 I wonder what kinds of other sliders, yeah, they'll be adding. いただければと思います。はい、キャラクター I think there's like body types you can choose from, but いやー I'm not sure what other options he'll be adding. ね、今日の動画以外のところでもツイッターとかでエステですね、エステ機能も含めた髪の毛のグラデーションのものとかもツイッターの方で Not yet. And instead on Twitter, they've been putting out other things like the hair gradation and whatnot. キャラクリのバリエーションそうですね。広がりについては The butt slider. かなという状況になっているかなと思います。 I'll have to see how many more things they add to the character creation. They've been adding quite a bit since the closed beta test. It's nice to see the changes. ロマンのね。はい。では次はサラムザートオアシスです。これは街ですよね。はい、そうですね。これちょっと動画を流しながらちょっとお話しさせていただきますので、動画の Okay, so they're going to show a video of a new area. はい、サラムザートオアシスっていうのは、エバーグリーン砂漠という広大な砂漠地帯にある町となります。アツレリズと同じような
町となります。 So it's a town within a desert. 集落とかフィールドにある集落とか村ではなくて、町ですね。 It's a town. It's not. It's like a city. It's not just like a small settlement or anything. It's actually a city area. で、まあ、川が、流れてたりとか橋があったりとかそういうところになります。で、暑い地域にあるので NPC の服装とかも、どちらかというと、まあ、薄着というか、はい。 And they also have like the NPCs also have clothing matching the area and whatnot. まあ、ミンスターホルンみたいなそのフィールドと一体化してる街っていうよりは本当にアステルリーズと、はい、まあ、に近い機能を持った街ってことですよね。This was like an area that was kind of mentioned by like an NPC in the Astraleads town. It's like the main city. There was a character mentioning this area, so I was wondering if it was going to appear. And it did. So this looks like a fun area. めっちゃ寒いんですよ。そんな中ね、もうサラムザート見たらもうあったかくなってる。この砂漠はかなりね、やっぱり砂漠というだけあってサイズが。ここまで来るのも結構ね、大変だったりするじゃないですか。もうすごい広大なので、まあそれも含めて楽しみに。ここに着いた時の感動がね。So it's quite a long path to get to the city, but there's also like the feeling of accomplishment once you get there. はい、これもちょっと動画を、見ていただきながらにしたいと思いますのでお願いします。ですね、京都 NPC はですね、CBT のフィードバックの時にもお話ししたと思うんですけども、ソロの方だったりとかのフォローのために、もうNPC が一緒に戦ってくれるっていう機能。 So this is like a follower kind of system. You can have an NPC fight with you. And currently we have Jake here fighting with the main player. He's gonna fight with a sword. ちょっとなんかこう格好つけたりとか見え切ったりとかそういう要素もあります。蹴りも結構バリエーションもねあってオートで選定されるということなんですけれども、あ、もう燃えちゃった燃えちゃった。そう、ジェイクも普通にやられもしてます。ジェイク燃えYes, Jake, you're on fire. 楽しみですね。これ Ferry vehicles between cities. There's like teleportation between cities, so I'm guessing that's just how you would move. You can just teleport, I'm guessing. どうしても見えにくくなるっていう部分があるので、その辺の、ちょっと解消のために、ちょっと細工をしたりとかっていうのを、今ちょっとやったりしています。Right, I expect you'd be able to teleport between cities since you have teleporter areas in the game. 部分もあるかもしれないですけど、ちょっと CBT の時にはなかった、要素とかもあるんですけども、まあ、ちょっとその辺はまたということで、あれこんなのなかったよね、こんな表示みたいなところがちょっとあったりもするんですけどそうですね、開発中なので入り込んでますね。いくつかね。あ、で、盾をねモーションとかねちょっとお話しし込めた部分があるんですけど、ジェイクは、プレイはコントロールしてないです。 AI で動いています、完全に。はい。 So the player is not controlling Jake, he's this AI follower. AI 対 AI が戦ってるから。 So yeah, player companion AI versus enemy AI. 基本的にまあここは、巨竜の爪痕なので、まあ、シナリオ CBT の時のシナリオでも巨竜の爪痕にジェイクと一緒に、探索に行くっていうシナリオがあったと思うんですけども、その時にまあジェイクが一緒にステージしてくれるということで。 I'm not sure if they're gonna have anything like Final Fantasy or like World of Warcraft where you need to spend a lot of time traveling between cities. I'm guessing it's gonna be a little bit more casual where you can just teleport as you want. I guess maybe something more closer to Guild Wars or something like that. まあこれからも楽しみにしていただきたいという感じですね。はい、では本日ご紹介する内容では最後となる。もう最後。まあ本日 Okay, so we're at the end, so this is the last bit of information. あ、ちょこっとバージョンだったか。はい。最後になりますが、まあキャラクターの、スキルなどについて。About character skills. ね、本当テスト中もすごい楽しかったんです。ちょっとまあこれも一回動画見ながらちょっと話 So I have another video for this. またこっちの方に出るので、そこもちょっと合わせて、話していただければと思いますので動画の方お願いします。今日は、スペルキャスターの、動画を持ってきま So した。 Spellcaster. でまず回避モーションを、ゴロッと転がるんじゃなくて、スペルキャスターに関してはこんなちょっとワープするような感じに。 Oh, so Spellcaster dodge is now this like teleportation-like appearance. これは回避中に攻撃を押すと、新しく出る回避攻撃っていう、
新しいシステムを入れてあります。There's like a evasion attack skill 面包囲の攻撃で kind of 敵を thing. 吹き飛ばすような Like if you attack during った時に敵を吹き飛ばすような攻撃になっています。で、攻撃としては今、CBT の時は、まあ、一つの、スキル、クラススキルの枠に、まあ、炎、雷、炎、氷、雷、バフっていう感じだったんですけども、今ですね、雷、雷、バフ、バフっていう感じの、スキル設定になっています。まあ、CBT の時は1種類2種類の中から選択する形だったんですが、そこのところは、完全に、自由化を行っております。So they made it so you can choose more freedom between skills, so you don't need to have only one electric skill or one fire skill. You could have like 2 electric skills, or just like all buff skills or like all fire skills. You can have a lot more freedom about what skills you want. 挑戦の方をしています。だからすごい自由度が上がったんですよね。その今テスト中も、まあ、かなり他のクラスも今ねスペルキャスターだけなんですけど、ライトニングも地味に本数増えてます。増えてるね。Looks like yeah, electric, more electric balls or like electric orbs coming out compared to the CBT. チャージで増える形だったんですけど、例えば今ちょっとスキルレベルで上がっていくようにとか、その辺はちょっといろいろ調整をしております。うん。まあでもやっぱり最近ね、まあ、テストプレイも増えてきているじゃないですか、はい、特にクラスのテストプレイとかは、だからもうやっぱり新クラスもめっちゃ面白くなってきていう予定はなかった。He's saying that he's been testing out like various like classes and whatnot, and then the new classes they have are just like so fun to play. And then other people are saying we didn't have any plans to talk about the new classes here. はまあ他のクラスにもして慌てちゃってもう急にしどろもどろになるまあ新スキルがあること自体はもう言ってるじゃないですか。はい、まあ新スキルも新クラスも、まあ、開発中であることは開発中ではある、はい、ね、まあ時間もそろそろWell, it seems like that's about time he's saying, but yeah. テスト中のそのクラスの、まあ、新スキルも楽しみというか、まあ、組み合わせすごく楽しくなりました。本当にいわば覚えたものはこうスキルスロットに、まあ、組み合わせを考えられるっていうのもありますし、もちろんそのもう新クラスってなっちゃいましたけどまあまあね、まあ、そんなことも開発テストをたくさん So they're saying, yeah, but there's gonna be a little bit more freedom of choice for like the skills, at least for like the spellcaster. You can choose your slots with a little bit more freedom. And also, there's gonna be not just new skills or changes to skills, but also new classes coming. So. ちょうど名前決めてる最中ぐらいなんですけどね。というわけで、新クラスの方も楽しみにしていただいて、新スキルの方をしっかりと楽しんでいただく、これからになるかなと思っております。締めちゃおう。はい。今後も鋭意開発を進めてまいります。本日、ご紹介した、現在開発中の状態のものについては、マッチング負荷テストについて、は、適用されていません。マッチング負荷テストは CB。Oh, so yeah, something like these new changes that they have here are not gonna be in the matching tests, because it's gonna be still used in the closed beta version. A little bit shaken because he was talking about new classes. 以上、ほんの少し、開発状況をお伝えのコーナーでした。はい。はい。というところで、番組も終わりの時間が、近づいてきましたが、最後 Coming to the end of the broadcast. メッセージを一人ずつお願いします。はい。まずは福崎さんから。はい、ですね、まあちょっと今日開発の進行状況の方ちょっとだけ、お見せしたんですけども、まだまだユーザーさんが知りたいところとか、いやあれどうなったんだよ本当に見たいところはまだまだあるとは思っております。でそこに関しても、まあ、今鋭意開発中っていう部分でもありますし、 CBT の後にフィードバックレポートで、こういうふうにこっち開発としてはしようと思ってる。 Yeah, there should be a video of this once the stream ends, so you could be able to watch it all. まあこのまま行こうよっていう部分だったりとか、ちょっとこれは良くないから、やっぱりもっとシンプル It should, yeah, it'd be on my channel. 部分とかもあるんですね。まあその辺はちょっとまた、開
発の進行状況を見ながらまとめてちょっとお話しさせていただければと思いますので、よろしくお願いしますっていうのと、何よりもちょっとマッチングの負荷テストの方ですね、そこのところが例えばうまくいかなかったりとか、問題が出るでもいいんですけど、まずその辺から確かめていかないとなかなかちょっと進んでいかない部分もありますので、ぜひとも。Yeah, so they're saying for like for testing, they want to make sure this matching system and whatnot is working before they move any forward for other things. なんかちょっと元気なくなる。いやまあ大丈夫ですか？反省会モードということです。ですね、まず今日はお伝えすることとしては、基本的にはやっぱり今回のマッチング負荷テスト、これが非常にクライアントとサイドとサーバーサイド分かれ、もちろん一緒なんですけど、サーバーサイド分かれてまして、基本的にはこっちのまずサーバーサイドのマッチングって一番重要なポイントをやっぱり大人数でないとテストできないっていうことがありますので、そちらをぜひご協力いただきたいというのが。Yeah, so for like this matching test, they're not able to do it without the players, so they're asking for everyone's cooperation. So if people are able to participate in it, they want you to please try applying for it. すごく楽しめてますし、ほら開発最近開発テストやったじゃないですか。はい。でひどい目にあったんですね。開発陣にいじめられるディレクター&プロデューサーみたいなね。いやこれ今からちょっと新しいちょっと1個試してバトルをちょっと試してほしいんですけど、これはちょっと6人で調整してます。なるほど。なので今日は3人でお願いします。意味わかんないんだけど。なんで非常に面白かった。They say that they're participating in some like tests like within the company, but they're like, this is a 6-player area, so I want you to do it with 3 people. Like, why do we need to do it with 3 people? But it was fun. So, yeah. すごい。あれでしたもんね。だからだって3人でやってて喋りながらやってんのに、こう福崎と鈴木さんと下岡さんであいつ狙おうぜが全然噛み合わなくて。So they're like talking as they're trying to do the test with 3 people, and they can't cooperate very well. But ある人はぜひそのセデックであったじゃないですか。講演があったんですよ。それはおそらく記事に上がってると思います。多分ツイッターでリツイートもしてると思うんですけれども、セデックの記事とか見ていただくと、ブープロトコルのどういうなんでこの見た目になったのかとかもあります。he's talking about the SEDEC presentation, so about some more background information about the game, about why the game has this look and why like the enemies like about the enemy AI and things like that. おっしゃった通りで、本当に開発中の一部しかお見せできてないですけれども、決まったところについてはね、随時こういう形かわかんない。Yeah, so they still only shown like a little bit of what they've been working on, but as things get move forward, they'll be showing more things. ありがとうございました。はい。下岡さんがポロリをしたところで皆様非常にコメントがね盛り上がったのかなと思いますが、どうせならね、正式サービスからは、CBT より1クラス増えることは決まってます。はい。はい、というところで、本日はありがとうございました。マッチングテストへのご参加。言ってよかった。Let me go back to one moment. What was he saying? 正式サービスからは、CBT より1クラス増えることは決まってます。下岡さんが、ポロリをしたところで皆様非常にコメントがね盛り上がったのかなと思いますが、どうせならね、正式サービスからは、CBT より1クラス増えることは決まってます。So they're saying like once the actual game releases, there will be one more class being released along with it. It's been decided. So I guess we have like the 4 classes currently, but there's going to be another class, like maybe a starter class. They announced. もうここまで来たらもういいんじゃないですか。マッチングテストへのご応募をぜひ。I wonder what the next like class will be. Yeah. こちらで終了と
となります。また次回お会いできることを I have a feeling like there's gonna be like a certain number of starting classes, and then from there you can diverge into like some more, maybe like subclasses or something. さよなら。 But it seems like instead of the 4, there'll be like 5ありがとうございます。 starting classes. Like into that. And for this like Spellcaster, I think that the changes they were talking about is like before you had like a charge up for some of the things, and they changed it so すごい number of things also change with level instead of just charging. 今テスト中も Gunner class, maybe. Could be a possibility. Like there's there was like some like data mining of classes before, and they had like a listing. I think that like one of them was like a gunner type of class or something like that. Maybe we'll see something like that, or maybe it's like a subclass of archer or something like that. だからすごい自由度が上がったんですよね。その今テスト中も、まあ、かなり他のクラスも今ねスペルキャスターだけなんです Big guy was sword class. I guess what is don't have a two-handed sword class or anything like that, so maybe. CBT の時は、ライトニングの本数は、チャージで増える形だったんですけど、例えば今ちょっとスキルレベルで上がっていくようにとか、その辺はちょっといろいろ調整をしております。 Okay, so yeah, what he was saying just right here is like during the CBT, the number of like lightning bolts and whatnot would change depending on how much you charge the skill, but they've been adjusting it so it changes with the skill level and things like that. So I think it's still under adjustments. They're seeing what's best for the class here. うんまあでもやっぱり最近ね、まあ、テストプレイも増えてきているじゃないですか、特にクラスのテストプレイとかはだからもう But I guess we got a decent amount of information aside from just the matching test. 言う予定はなかった。別にそんな話をする予定はなかった。いやだからね This is where he talked about new classes also being developed. スキルはね、新スキルもねだから組み合わせもあれだよね。新スキルはまあ他のクラスに Lancer class, ninja class. There are a lot of options. I wonder how they will do classes. If it will just be set classes or subclasses as well and things like that. We'll have to see. スキルも新クラスも開発中であること開は発中ではあるね。はいね But we know at least one new class will be there upon release. この点はご了承ください。または思いますが、 Yeah, so I think that's all the information they put out today. I think I had like a video about like there was something about like possible new classes that they were gonna add. Maybe some of those will maybe make an appearance. I'm not sure if I can find a video. I had something about it somewhere. About the specifics of the feedback, I have made an oh, if they add the gunner or like the lancer classes. The skills themselves, which is big news and great to hear confirmed.
Noted that there are new classes in development. Yeah, they had some information about new classes in development. There are no class starter. Oh, what is it? I think this is the thing that was like a data mine before. Yeah, this is the data mine. That was from like the closed beta, but they had all these. And 4 of them are like the actual classes that are in the game currently, but the other ones, you had things like Gunslinger, Spellcaster, Twin Striker, and Aegis Fighter, respectively. Go back a moment. Fighter, respectively. Rebellion are Blast Archer, Spellcaster, Twin Striker. It should be noted that Blaster, Magician, Berserker, and Rebellion. Blaster, Magician, Berserker, and Rebellion are the ones that are already in the game, but the other ones are potentially new classes. Well, a good thing about Blue Protocol is it's most likely will not be gacha since it's focused on PC, so we won't have any of the mobile mechanics dragging it down. And also it's going to be, you know, like a online game, so it's going to be with a lot more focus on like the player interactions and things like that. And the quality of like cutscenes and things in the game are top notch in Blue Protocol. So I expect it to be a better game overall. Yeah, so you can choose like a one class to start, but you can switch whenever you want. Guilds, I forget if I think they're gonna have like something kind of like a guild system. Maybe it's like a group of players like with similar interests. But they have raids and dungeons. Yeah, they have like missions, so they have a good amount of content in the game. I just have to see how things change compared to the closed beta. So adjustments they're making and whatnot, because the closed beta was the difficulty was set low overall. So we can expect the difficulty to rise for the main game. Wait, I'll have to see. What other thing did we have in this? We had the new area. Also the adjustments. The character shake button. The night and day system. You can see some of the angle adjustments and also options for simple eye choices or more advanced color choices. In the desert area, looks like it'll be fun. Yeah, the video will be on YouTube, my channel. You'll be able to watch it. Oh yeah. Do not play many Korean mobile figs and whatnot. Not been too many, you know, like online games, like quality online games released in a while. And it seems like that was like one of the reasons that Bandai Namco actually decided to develop this game, since everyone was just kind of going for the mobile market, so they decided to return back to online gaming and try making a game for there. I think the good thing about it being made by Bandai Namco or like a Japanese release is the monetization won't be as bad as Chinese or Korean
online games. それも含めて I expect it'll be a lot better monetization options. 見ていただきたいなというところですよね。はい。では、次に、京都 NPC ジェイクですね。はい。ジェイク Companions. I wonder if we're gonna get more companion options, or it'd be cool if we could 煙で見えなくなった時に like make our own companion character or something like that. ちょっとまあエフェクトが重なった時にどうしても見えにくくなるっていう。 But maybe it's just a choose from set NPCs. ちょっと細工をしたりとかっていうの But it's kind of nice to be able to choose companion character. まあ CBT やられた方はもしかしたら分かった部分もあるかもしれないですけど、ちょっと CBT の時にはなかった、要素とかもあるんですけども、まあ、ちょっとその辺はまたということで、あれこんなのなかったよね、こんな表示みたいなところがちょっとあったりもするんですけどそうですね、開発中なので入り込んでますね。いくつかね。いくつかね、あで盾をね Yeah. モーションとかね Well, I think that's just about everything from the stream. So yeah, we got information about the matching test. 19時で実際に Most likely we'll either need to be in Japan or need a VPN to participate. And it's only going to be 3 hours, so it's going to be a lot shorter test with not too much new things being shown. But yeah, so everyone, yeah, thanks for watching. If you're interested in trying to try out the test, I guess it's just like a 3-hour period, but they have information on their site about it. So you'd need to have a, what was it, I think a Bandai Namco account, and then you can apply on their site. Yeah, so there's a way of applying. But anyways, yeah, I think I'm going to end the current video here, but everyone, thanks for watching. And I'll try to keep up to date with Blue Protocol information as it gets released. So stay tuned for more of that. Anyways, thanks to everyone, and I hope to see you next time.